Aum Aunfank, 1. Mose Kapitel 1. Aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed. Wan wie wellen waut unjasieekjen un studieren, dan mott wie bie dän Aunfank aunfangen. Un de fief Bieekja Mose sent de Grunt ooda de Uaspronk, wua mieeschte un uk veleicht aule Dinja äaren Aunfank en de Bibel haben. Von aule Bieekja en de Bibel sent de fief Bieekja Mose waut von de wichtichste, un von de fief es daut ieeschte besondasch wichtich. Un von en 1. Mose sent de ieeschte dree Kapitels besondasch bediedent. Un wan wie de ieeschte Varsch aunnämen, wua daut schrift: "Aum Aunfank muak Gott Himmel un Ieed", dan woa wie ons met daut äwaje aul trajchtfinjen kjennen. Un wan nich, dan woa wie aulawäajen Trubbel haben. De Welt prooft 1. Mose un besondasch de ieeschte dree Kapitels to nuscht to moaken, soo goot aus see kjennen. Wan wie een Gloowessystem betrachten un daut nich metstemt met de ieeschte dree Kapitels, dan derw wie nuscht wieda daut unjasieekjen aus daut faulsch es. Varsch 1 sajcht ons von wua un wäa aules jemoakt haft. Un wan wie ons romkjikjen en de Natua, daut diat nich lang, waut eena staunen stonen blift äwa woo wundaboa harlich daut erschaufen es. Doa mott secha wäa hinja sennen, dee daut erschaufen haft, un de Bibel sajcht, daut de Erschaufa es de Har, Jehova. Wie finjen hia uk, daut Gott mea aus eene Perseenlichkjeit haft. En Varsch 26 schrift daut soo: "Un dan säd Gott: Well wie Menschen moaken, dee soo sent, ooda dee ons likjnen." Eene Persoon kaun nich met sikj selfst Unjahoolunk haben. Aulsoo es hia aul een Bewies, daut de eenje Gott een mea aus eene Perseenlichkjeit es. De Jeist woat aul en de tweede Varsch erwähnt. Un Gott säd, de Jeist bewäajd sikj äwa daut Wota. Un en Johanes 1 Varsch 3, doa schrift daut von Gott sienen Sän soo steit: "Derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es." De dreeeenja Gott haft aules toop beschaftich. En Varsch 26 schrift daut soo: "Un dan säd Gott: Well wie Menschen moaken, dee soo aus wie sent un ons likjnen." Eene Persoon kaun nich met sikj selfst eene Unjahoolunk haben. Aulsoo es hia aul een Bewies, daut de eenje Gott een mea aus eene Perseenlichkjeit es. De Jeist woat aul en de tweede Varsch erwähnt. Un Gott sien Jeist bewäajd sikj äwa daut Wota. Un en Johanes Kapitel 1 Varsch 3, wua daut von Gott sienen Sän rät, schrift daut: "Derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es." De dreeeenja Gott es en aules toop beschaftich. See haben nich deselwje Roll, oba see sent bie aules toop met aun. Hia sent dan een poa Dinja, wua de Bibel von de Welt aunjejräpen woat. Numma 1, Gott es Erschaufa. De Welt sajcht, doa es kjeen Erschaufa. Wie sent von nuscht häajekomen un wie woaren wada to nuscht trigjgonen. Numma 2, jieda Tia wia erschaufen apoat no äare ieejne Sort. De Welt lieet, wie staumen aule von Tieren häa, soo aus Open un soo wieda. Numma 3, de Menschen sellen äwa de Tieren Macht haben. De Welt lieet, wie sent nuscht hecha aus Tieren. Dee haben krakjt soo väl Rajcht aus Menschen. Un Numma 4, de Menschen sellen äwa de Ieed rejieren. De Welt lieet oba, wie sellen de Omwelt ieren un aunbäden. Un Numma 5, Gott muak Menschen, dee soo wieren aus hee, no sienen Plon. Hee muak dee Maunsmensch uk Frumensch. De Welt lieet oba, onse Sexualität es, waut emma wie ons entscheiden. Hia haben wie sea väl Grundeslieren bennen en disem Kapitel. Hia bennen goot studieren, woat ons väl halpen, om jäajen faulsche Lieren to stonen un dee to erkjanen. Dankscheen fa Enschaulen. Wie seenen ons lota. Ekj sie Johnny Loewen un dit es En Schaup Wota.